vet, bang ingkoi vet, bang thomkep vet nanglangpi pusi neli ning oi, athe ke neliphan monit atum nangkachini ave, nang mate ave, lake neli methang. Kardom. Puthot pini neli channel kelangver arat do-an aphan neli ning kangsam akardom chipi papranglo, kardom. Laso tangte pini nanglitum pen chethan damthuji alamthe abang ke lalo. YouTube keklem pen ale longji ma labangso alam si nangpen chethanji. YouTube keklem pen di, YouTube kangpu video kadokave tha pen lo he, laso pen nangli ale longji ma, laso alam aputhak si neli nangtum pen nangthan chethan dam ingtunglo pini abang ke. Lasi nanglitum aphan neli ning thepik pen ning arongpik, athe ke nanglitum neliphan nangkanghondun, nangkangjinsodun, lapen nangkerapdun pen ajoksi non neli sitame subscriber nangkapbomlo lapen kelang aphai tame nang-onglo. Si ning aronglo nanglitum kaike neli channel nangkelangpiver apot neli ning ingsampik anlo lapen ning arongpik anlo. To tangte pini abang ke YouTube keklem pen nangli ale longji ma laso alam aputhak si thanpo. Lasi kechengsi neli ningje dampo lake. YouTube keklem pen ale longji ma puke ale longji. Nanglitum klem nak ne ri, klem nak ne lapen nanglitum ale longvekji lalo. Lasi ale long nangji pulo tangte nangli keklem abang klemsip nangji lalo. Lapen isi abang lalo kachepeduk, mane chepeduk krup an nangji. Mane jongsi ale long nangji pute chepeduk krup an nangji, nangli klem nangji. Lapen hini abang ke keklem abang ington nangne. Donmarli atum keklem abang ington nangne. Itum keklem abang klem are nangji. Kelang aphai donon, ave non, kelang abang avedet non. Ning chepabi nangne sitame nanglitum keklem abang ingtontedet nangji. Pini klemlo mat penap klemtedet, penap di klemlo penap lason kali, bonta nanglitum keklem abang ingtontedet nangji lalo. Lalo pulo tangte nanglitum ahok arnisi ke nanglitum video viral si nanglitum chethangpo. Isi video kachethang pen, isi alam arjan chethang pen jongsi nanglitum channel tame arlukrakpo lapen nanglitum ke ali sitame longlokpo lalo. Lasi ning chepaningding, ning chepeduk krup nangji donmarli atum. Lalo pulo tangte keklem ta ingtontedetlo tangte itum arlupo lapen ale ta longpo de, lalo ning chepabi nangne. Pen kethom abang lalo, kopima nangkethek ason rat aphan paklang nangpo. Athe ke nangli kethek ason si rat aphan pachini pu tangte kecheng ako ke nangli rat, nangliphan nangchinidetji rat atum. Athe nangkethek ason rat atum kosonsi nangkethekpo alam nangchinipo di. Lasi kechengsi abang ke rat atum nangchini nangji pu tangte nangli paklang are nangpo. Nang kopima keklem kedam laso aputhak rat aphan pachini pon em de nangpo. Lalo pulo tangte arnisi ke nangli tame chethangpo lapen nangli ale longpo ladak pen. Lasi ning thelo, nanglitum laso ateng pensi klempo, laso ateng pensi dampo pusi neli ning thelo. Lasi ahok pini nanglitum pen kachethan damji YouTube keklem pen ale longji ma pu alam ke lason thom alam pensi nangthan thanlo. Lasi ahoklo neli ning thepik lapen ning arongpiklo, nanglitum kaike neli channel langver atum aphan neli ning sampik, athe ke nanglitum inut banghini vet nangkelangpi pen sitame neli asap arlu bombomlo. Lake neli ning aronglo, neli ning chepo-e, neliphan lapusonsi bang kep vet, bang ingkoi vet, bang thomkep vet nangkelangpi pusi neli ning oi, athe ke neliphan monit atum nangkachini ave lang, mate ave. Lake neli methang kachechini. Lasi neli un-an keklem ponbomji, lasi nanglitum neliphan support bomtha, neliphan hirjume pajirdun bomtha. Lasi neli ning aronglo lapen ning thelo, nanglitum aphan asonsi klardak kali sitame neli un-an kepaklarji aphan, nangkethanji aphan neli bor-i ponbompo. Lasi pini nangtum pen chethan chingki, chethan kadokave alam ke lapu-an ingtonkok nang di. Mo puthot video along chetong thu nang. To, tangte pini abang ke lapu-an le chethan pon cholo nang. Kardom.